Demat. Sais-tu petra c'hoari ganit miz me? Da vinantek, mezo gikezik. A mezo tornoz. Da gentan evo gwed ar c'heleier goudeze pepini e c'hoari hag war l'er an traoù ninke e c'hoario. Matre, kran peus kregi gant ar c'heleier? Ya un toulat c'heleier am eus ar vechman. Ninke e c'hir, me setu, me ra inizo. Ma teran da gregin gant an daou ninke e c'hir ar gant ni c'hiran. Ma dedit, peget, ve gwed pepini dedro. Non, gra petra. Ok, n'oc'h ar c'helo kentan a zo ar c'helo trist, fel boaz. Non, ne ket tu tskarzet ar vechman. Me penaos Rémi Gazel a oa zon eus zon erez a reman kentan a zo et da an aon d'ar c'hoar-warnugen a viz me. Setu, n'oc'h e taget oa gant ar c'hinbeo a goz ezo trist. Just reman kenta? Ya. Ren traval. Ba, duroar n'eus labouret war trawal me ket ebet ar c'hoario video. Goudeze, an eil kelo ber a oa ar fet nife divizet oz ur bedel ar yechet lakad sujidigez da c'hoario video e touez ar c'hlevejo. Rol ar c'hlevejo. Zo a gwelet. N'oc'h vo adaleg an dekentan a viz gen ver daou vil da warnugen, n'oc'h ne ket dustu. Pid ne ket lakad e pleustre dustu. Setu, n'oc'h un tamm reuz ra an divise e bet an dud a vicher. N'oc'h evel just, ah la la, me zezo lakad c'hoaz ar ber war ar c'hoario video hag pegen spontus evit ar vugolet tout se. Bon, tud zo ar c'hallo larat, ben, dans no beton, ma seur Goulen tut o deuxième jikour, e c'hall fon kov jikour gant tut. A vicher, gant mezeien, be an jikoret a gechet. N'oc'h me nous on ket. Petra dalika de war ar c'hallo se. A te? Ba, nous on kere ken ebet, marteze e mat, ma zezo gwir an etud o deuxième chikour. Hag n'oc'h ar c'hello brassor, a zo, dans na warnugen a viz me, e zeus bet diskoachet trev nevez di war ben c'hoari, a zo Hideo Kojima n'oc'h Death Stranding. Ur filmik trailer mui skedeno ar c'hoari kaj 10 minut, a zo bet diskoet. N'oc'h an istor a zeblon c'hoaz un tamm kevrinus iskis. Me komprenet ve tremen an traoù e Amerikan North, hag neus stad e bet ken. N'oc'h an arroz Sam a zo Norman Reedus. Ar anko mon a don e barz ar vro e vit liamman. Tut hag kariadeno koa vit klask a dozon an doar e kevredigez. Ok. Ya. Setu, Gant babigou barz... Ya, gant an traoiskis tut o welan gazoil a tout se. Be vo prantajo tremen e be an gwalet ren nous on kere penaos zo tud a larat. Ya goldaran. Gwaledrez, n'oc'h eze. N'oc'h pezara handi. Bezo prantajo a zo artacheno braz gant meneio hag a lagal hag e ben afine e c'haller. Impliout un doare rod gant objedo evit dibap ober gant ur skull pe gant ur gorden pe tout se evit mon a don war an da chen en un doare zimpla war ko war zemlan. Necrus, koven mous oa necrus tre an ergelr c'hoaz. Me denus, fin kevrinus quoi. Hag ya Hideo Kojima neus diskleriet e felede an versfe ar c'hoari erien pegen a bouez oa krui liammo e tre an dut gant e c'hoari. Dre e c'hoari. Krui liammo gant... Erbet gwir. Erbet gwir. Me ye c'hoari pur mateze vo an drabenag gant ar c'hoari erien alzez o c'hoaz un tamm ur sorte orien nemke. N'oc'h diskleriet ebet e zeuio ar c'hoari ermez d'an neiz a viz du, war PSP war epken, hag pe war stum disevel a vo, pe embanadurio disevel, gant bonus ou a bep sort, rav zozo, ar zon erez, spen, a bezoinant gant un delwennik babik, e degeu. Ya. Tetu! A bezo Matt Mikkelsen. Evel just, mes, eret larat. Ah bon? Ya. Ok. Mes Mikkelsen. Hag Léa Seydoux, hag Guillermo del Toro, hag Nicolas Winding Refn, ya, hag Tudal, Urper, al. Ya. Achumeus. Matre neus amemeus c'helou al, unan epken, emizme e bet embanet gant an embregerez panik, a oa an embregerez meziant tout dre vraz, o doa ar c'hoant sevel letrin c'hoarioù video ezouk, neve,
a wandrit Playdate. Nous eo deus embanetze ur stumiskis a zo gantan Melen Ole doare ur Game Boy gant ur c'hoaz directionnel aze hag daou voutons gant ur Gambli a c'hoste neuze Gambli a zo brezhoneg vit manivel. Setu hag an draze ave fun doare un joystick ben a fin mais vit c'hoari ve fe implijet. Hag an ur Scrum gwenadu. Setu neuze ur meizat un tamm miskis. Var ze blant ve fe IV Wi-Fi, Bluetooth, USB-C vit karga hag jack. Hag vo en bannet daouzek c'hoari, ben a fin e pen kenta, an vezo da ranze c'houlzat, c'hoarioù. Douz ar pez velenet e pen kenta vo just ur c'hoari hag bep sizun e vo divloket ur c'hoari neve. Hag diroerien, kalzig a ziroerien, a zo, reo brudet, en o zouez, da skouer, Keita Takahashi, diroet gantan Katamari Damacy, er c'hoari a ze l'er maout un dore boul hag evit lonka peptra. Bennett Foddy, neus gred ar c'hoari Getting Over It with Bennett Foddy, Gwap, zon ket peus be c'hoariet da Gwap, zo c'hoari flash débil, no gret berz pel zo. Ben a fin redit redek kant metrat, me redit fival da zivrer a da ziouchar gant touchenou ar clavier ben a fin ege force petra hag Dem joj meus be gwelet, ya. Tu da zevel c'hoarioù un tamm miskis me mestra, evit klota gant an tem. Sans CD da zon emez e derou daou vilugen a kouster a yo $40. Tu zo kaunion a bretor ma verat prenet var ar zemland, mais setu ar pal a zo ber c'hoarioù un tamm neve hag iskis hag vefe emez ar c'hoarioù ordinal. Mais an istoral a zo. Pegur an o Playdate a oa dija implijet vit trawal, hag a neus ouez an darvout e Los Angeles. Gwestlet da c'hoarioù video en an endro neus er vezo Gwregelour, Queer, Iskis hag Arnodel, hag a oe blavechou, zo eus an darvout ze, hag an degouez a feson evit c'hoarioù un tamm disanvel, Arnodel, hag glastraou neve, hag niget da dut nin ket boaz da c'hoari, hag a gomz zo gret hag a gomz divar ben tut queer pe tramose neus a glask setu komz eus traoù ket koz drevraz e c'hoarioù video. A chiwas, kadon darvout liamet gant ar c'hoarioù video gant an oze ne blijket d'an embregerez. Panik. A ra letrin neuze a var zeban o deus fe kaset D postelou evit goulenn ganto chachou an o. Neuze la kadra an tamm da sonjal e King aze an embregerez no a glasket taga The Banner Saga pe yor an saga e barz pe yor do ar c'hoari Candy Crush Saga. Hag Zenimax ive e bije kelian fe an no Scrolls gant c'hoari Mojang pe yor ar c'hoari The Elder Scrolls. Gouda ur mad ne ket dechuet de matre an istorioù-mañ evito. Evit Zenimax a King. En em zigarezet e Panik, la vara d'arion e oa c'hinnik kentor ged ur goulenn grons. A gode fe kniget arc'hon evit kempoueza, me bonze zo respond Panik goude ar brutfal. Me pagur vel just zo en digempouez skler ar c'halodou etre an embregerez vraz hag an darvout Playdate bihan a zen e rounezon arc'hon ebet. Neus evel just nem zan tet taget tre gant ar goulenn-se, m'ave fe pegur, peke begouest nem zifen, m'ave fe bet taget egwir. Setu a gouspenze un abegal a oa darvout Playdate, a oa etouez an diazezourien eus ar c'hoarioù un tamm a eil, Arnodel a traousser-se. Neus e gwelet en embregerez braz o ton var o barz o comuniez ben a fin, o Robert Valma vefen a regenta hag o klas karzane, neke bevet ze en doare mat kenan, Superak, Panik zo be gwelet un tamm profita un tamm eus a luskadze e po beurvan eus a re o deus labouret var a luskadze e penkenta. Ze bremañ e sulet an traoù, Panik zo en zigarezet vel just. Pegur oa be brutfal, hag aouzorien Playdate a la ronde ne glaskont ket distruj rak trez Panik ken ebeut. Setu, men da euliam ar teze vo trawal, mais setu ne ket brut dispar evit rak trez neveze. Zo ket ma ze blanc beza de denus.
Ospen, enfin, c'est une kerkenan evit letrin c'hoari, da velet petrazo verhore. Chetu. Matri. Truc garé. Mais au vent d'agomz, y war ben Super Mario Odyssey d'ar 6 war nugen a visere, dovil zaitek. Et oa deme Super Mario Odyssey war Switch, et ar bed a bez. Ar Switch oa ket ur blac'hoaz, hag lancet oa bet ar c'hoari just ar ognedelek, evit gwerdan a letrin a Vilverne. Ur strategiez e fedus. Ur c'hoari di euroet embannet a deus parzet gant Nintendo e evel just. Pugure Mario unan deus tudeno e verk Nintendo. Evel boaz e bez krapet Peach gant Bowser. Ar vechman, neus ran dimi ganti, hag n'oc'he e ra e war l'er e klask ober tro ar bet vit tapout treo, neus em evit an eurot quoi, un orbit, ur roben, roalen, un evaj, boet, non, agal. Assemblez gant Peach e bet skrapet ie Tiara, a zo c'hoar Capi. Capi a zo ur bout estumen tok. Or gasketen, token. Assemblez gant Capi e rank Mario klask war l'er loaro pe loario, neus an ket. Evit dresan hag gwella de lestre, an vet an Odyssey. Hag mont war l'er Bowser hag a lapinet drouk a jikournean a zo an vet ar Brothers. Setu tampedam evident istor luyet tre. Yeah. On voit des poésustres en histoire. Ja, poésustre. Evit c'hoari n'oc'he vo ren labour etre Capi a Mario. Pugur ben a fin, Capi a zervich da dagan an enebourien, da lammat, da tuzo da deurel Capi pe pler vit gwelet par ar c'hoarve, hag war enebourien zo, e c'hall zo ken Capi ben a fin don da vean transformi en enebourse, hag vese e c'her warok e lodeno disevel, lodeno oa ket posub mont pa chomer e stum Mario boaz. C'est une oc'he da skouer c'haller don da vean Goomba, c'haller don da vean Bombil, galaga. Evidemment, e lec'hio neus ketu da dizout a Rendal. C'est une oc'he a bouez braz e Capi, evit just vit c'hoari, quoi, vit an dibobo a ratos obe gwad barda a c'hoari-se. N'oc'he mont a endro a c'hoari gant ur sort, bezo ur sort hub a zo ur garten ar bed, hag rede mont a vro da vro, e pe bro e vo loden deus an istor da ober, n'oc'he un enebour benag da drechi, hag un hiver a loario resis da gorvout, evit dreson an Odyssey, dre vraz ave torret etre an dao penek egalou du zawar vid mont pelor, agal. N'oc'he da skouer bro ar gweler, bro ar reginan, un doare fals New York, agal, a bep sort broio a zo. E pe bro e zeus ie ur monei lechel da gorvout, vit prenan e vo reno pe bro n'oc'he a bep sort treo, me treo da lakaat barzan an Odyssey, fin ket treo a bouez, diliat, da vit pugur e c'haller chanj lakaat Mario da chanj diliat, treo da lakaat war an Odyssey, peksunio, vit larat, ouais, berjet ma se bro man bro a travesse e vo reno, quoi. Borniello a zo iez trewet war e pep bro, hag vech korvet petizet a lerse e vo posub mont bionor en dro da leriose, quoi. Pugur gwira pep karten a zo brazawar n'oc'he e c'hall zervich pa distraie ler ouiez teus ket da chud a ober an arbeneg a tout se. Neus kedem da ober en dro tout an en. Kan ugen loar e red kod vid a chui an istor, pez a zo zimpl a war ben a fin, pugur ur bern a zo ezet tre da gorvout, a da god. Ezet tre e a chui a c'hoari e gwerione, me kovet meus oa fentus tre fin an istor, hag plijus ar c'hlozor dur, hag urvech a chu an istor ben a fin, e ve diskoachet ur bern trewal d'ober, hag ne ket a chu tamm ebet ar c'hoari, pugur e seus naoc'han, naontek loar a pevar egen da gorvout enol. Ur bern treo goudezet treo zo a zo loario zo ave tapet ezet pugur en doare trofe ya ma teus korvet dek pez setu al loar, bezo treo a zo zimlt kenan fin ket e gwerione treo da glas gwar o ler, me bon zera kalz ma mostra. Ur bern diliat zo da zis skoachan, n'oc'he rede da stumachan vid prenane, me rev zo tu da gad gant an amiibo ie, ma teus amiibo.
An ol e voreno, fin vid mont don e pep bro e neket an at, quoi. Vid kat pep pez ar an lec'hel hag. N'oc'h eme meus ket a chut an ebet, meus ket tamm ebet an aour an nantek loar a pevar gen. N'oc'h et startoc'he ar c'hoari a daleg ar marese ma fel dit mon beteg ar pen. Setu. N'oc'h e reir ar c'hoant mon adon, distreiñ, vit klas skouarlec'h a pezon eus ket agoste a tout se zo plijus, megov. On doare BH distreiñ war l'er an bet dija. A gwelet leudeno a la tout. Setu, n'oc'h e bezo vel la reine bezo ar bern loario a zo zimtre da gavout zo just koachet un tamm a furcher barza ar bed, mar c'her un tamm pepler ve kavedezet n'ar furchal. Bezo ye prantajo sorven giskoz, nebet me un toulet a zo hag ar prantajo se zo start a war. Oc'h ne kefal. Gachendal ve drevroz ve tudeno roulenjikour kollet meus neus on ket petra redemont da gerchet en eulech hag parente Sandra an duden e roel war dit travese. Arendal neus ket bue ken gant Mario, neus ket togo tonsek da gavout da skwer, vid kad bue o spen. Me bep trop a var Mario e ve kollet mon ei n'oc'h ret da stum pejo, quoi, vit. Mais eo a dija bar soario al dam jonj. Mar teze bar zare 3D, 3D land. Meus intimant ma begwelet ze dija. Mais pas bar zo reo bras, quoi. Pas bar za a c'hoario bras vel Mario Galaxy a tout. Ya, ar stum daou tuzo da c'hoari da zaou, mais ne ket illustre. Ya, fin vel Pokémon, vel... An eil c'hoarier a zo e plas kapi. Ya, ne zarvij an etra. Hag zarvij ket a gastra. Zo ken ne ket a zet, men gav... Ya, nan jonj an tamm duz ar riz, bremañ. Gant Nintendo ar iwal, m'envat e vit c'horre gant bugale pen ar vos evel se, ne ket e gleurne ar c'hoari da zaou c'hoari. Ya. N'oc'h a bouy ar c'hoar c'hoarnugen a vize brel na vil nantek zo ye ar stum VR gant an dra Nintendo Labo. Mais meus ket bet c'hoariet hag non ket sur vijen dedenet e gwerionne. Setu, me meus kavet war Mario a galite, Fentus, Dudius, un tammik re azet ma teze, evit tudzo, me kouskoude zo un challenge me meustra pa glasker klokad ar c'hoari betek pen. E ben a fin e redit dibab da challenge an interstu. Ya. E redit dibab de betek peler peus ran mont zo ken Ya, ar c'hoari setu. glazez zo. Ez a var. Ya. C'hoari neus bet ur bern prijo, pa e de demez gwelan c'hoari ar Switch ar pen, enfin ar bern, meus ket jons pe gemen, me hag peseurt dre, me setu gwarz a debe matre, un trech evit Nintendo splant, hag me gav e ar c'hoari da god evit an olre a blij Mario Day, hag a vid a reo deus ar Switch. Setu. Bravo. A te? Neus mem eus c'hoariet gant ar c'hoari an vet Gris, neus on ket penaos velaret. Ur c'hoari puzzle platformer niet diroet gant Nomada Studio, gem bannet gant Devolver Digital, deudemez e miskerzhu daouril triwer war Switch, Windows a Mac. Zet denus a war e ivek gant edigez ar c'hoari ben a fin e daouz diroer Roger Mendoza hag Adrian Cuevas, a zo daou ziorer katalan. O deus bet labouret e Ubisoft Montréal, a goude un distrouet da Barcelona, a kejet o deus gant an arzour Conrad Rosset, a feledian lakad e ars e stum ur c'hoari video, a galvet o deus goude ar strolat Barcelona IV an vet berlinist. Ar strolat zon erez? Strolat zon erez, ya. Evit sevel son erez ar c'hoari neuze. Za an diseur a zo ar c'hoari brao eston vel just ergerich rek tre, dam doare journée pe Ori da Blind Forest, zeo an da oen penav e roet gant an diroerien. Loden gameplay zo simple a war, ben a fin en emet an euliat a liveo gant lodennou saven, lodennou luziadelou. Hag bep plive zo an alfen pe zaou gameplay ave ouz penet evit kinnik luziadelou disinvel Ya. a tramose. Ze ve kavet kalzik e evit ar c'hoarioù puzzle platformer ben a fin.
Vid an istor ne ket skler benafin neus testen ebet, neus ket un istor resis benafin ve liet ur vaouez ve komprenet e komz diverben pempazen a c'han. De la rade an ar, fulor, marata, diwaskaden hag asant. Ya. E ouien ket oa divar benze. Benafin ve komprenet tampedam e divar benze. Mais pepini e zo dieup da ziel fena, tampez a dremen, a tout ze. Mais c'est en tem pena benafin ar pez ve santet digant ar gameplay, digant ar skodennoù, ar zon erez benafin ze e an olat a rour ar zantat neuze a zo deud a ben matre peogwir e mesk divesk peptra evit hag e poelek benafin an disor. Val just e braoueston, peogwir e diaze ar c'hoari benafin menos an ar zour. Loden a zo live gant an dorn, mais evit a bet gou amzer an at, neus eus ket gret peptra gant an dorn, hag loden vrasa zo gret diater, mais braoueston mestran. Mesket eus ur c'hoari gant a livioù, vel just hag a zo mesket gant ar gameplay, hag gant santadou an istor, hag a zo mestroniet tre. Berkenan nem eus echuet e trior vez benak. Me gallout ar a troari evit tapout an ol sekrejou bezo tre c'houstim da gavout hag traoù da zastum an tamm peplec'h al liveoù. Goude ne ket ur c'hoari gant kalz a virvil neus e marteze evit zo e gwelloc'h ne bad fe kepel pe ur c'hall bez a borodus goude ur mare ma n'or ket desachedre gant an ergelc'h. C'est une aliar an dor, meus c'hoariet war ziater, mais d'amzon jet pliju sive war Switch. C'est ur c'hoari brao, d'aliad a re a felde kaout noberen ar zel a feson estum ur c'hoari vidéo. Hag ar zon erez zo brao kenan, spimeus e vo am brenet ur vinil gante an de benak. Mad. Gare erez di c'hoant c'hoari, fin na dija c'hoant c'hoari, mais bon. Ya, ar stum bouest vo am brenet war Switch an de benak. Neus e setu ma c'hall ez gortoz an tamm, d'amzon je c'hall fe bezad e denus, pe c'hall fez goulendan e delek pen ar vese. Mad, preston da c'hortoz. Matre. Tremenon d'an traoù an inke c'hoarioù? Ya, tremenon d'an traoù an inke c'hoarioù. Mez o vant da gomz, diwar ben, pleurden Rammstein. D'ar zaiteg a viz me, e bedem bornet 6 vet pleurden ar strolad alamant Rammstein, hag ar pleurden a zo an vet Rammstein, pe neus an o ebet, neus er ket. Me an dut a drevraz. Eponymus. Ya, setu. De glaoa oa bedem bornet li beist feur a le da a zo ar pleurden divan o doa gwet, a rok ar c'hwervet, quoi. Ar pleurden an a blij ket inkalz, me ban sene ket grevus. N'oc'h e oa revez oan, pugur just a vart na ket plijet inkalz li beist feur a le da. N'oc'h e oan kezur daoustag eus rand prenan, ar pleurden newe, a tout. Mais gwerionne, non, pugur an di o ganaouen a oa pe diskuliet. Deutschland a gradio o doa plijet din oc'h a jonjad. An a brenan, a gwelet vo. N'oc'h e unek kanaouen a zo ar bladen vel boaz. Pez a zo divoaz, a zo ne kebe produet gant Jacob Hellner e vel a real, met gant Olsen Involtini a ganeus labouret gant ar gitarrour Richard pe Richard. E nestrolat an vet Emigrate. En rolet e bet ar blanen e kichet Nîmes e studio La Fabrique, hag mosket noten tout an traoal, mais bon. Setu, n'oc'h e evel boaz e vola ket ar goz war a bepseur traoù e romzo, n'oc'h e un darem pret skwem gant Allemagne e barz ar ganaouen Deutschland, pugur ar meskach lor a 40 a kasoni, 40 ar zon erez gant radio, an iliz katolik gant saektich, hag an doigen eilen gentan gavant dispar ar ganaouen se. Setu hag ar c'hendal e klasel tre gant Rammstein, Reo, Marw, Ron, Fulster, enfin, setu. Klasik Rammstein. Hag ye an tatou, neus er keperog, hag ur ganaouen romantel tre an vet diamant. An tre c'hlip zo bet diskuliet betegen a zibabrei megov ur zel war istor Alemagne, vit poen. N'oc'h e an ol a zo meus me kavet mat tre hag a zo fin gwir filmo a galite, quoi, sapre labour a zo bet.
da square Auslander a zo kentor ar ganaouen skan, di war ben un den o potreta e peupler vid man vit on me m'en bod number 5 quoi tamm a Romzo hag ben a fin e tro pen a ben ar zel on eus war a Romzo ar c'hli pugur e komzi war ben an trevadeno zo begvet gant broio braz Europa. Si tu klask ben a fin rai un tual d'ar ganaouen d'ar pez ar c'haler ijinan war gant un doare len aden diaze fin kentan. Ma c'hanaouen karetan a zo poupe daoust da nisor spontus, me bonze ne ket toezus gant Rammstein. Plijedon ie gant Antonio un tammig muur gant Startigen vel radio pe Auslander. Me an olad ar bladen gant an kempouestre plijus kenan, e gwerionne ar sentiment net kavout Rammstein evel ma blijedi aro klibe istfer a leda. Pez a ravad, a setu. Noc'h evidare a blij ar strolat de peninke genet gant Rammstein. E kuzulian chileo ar bladen newe. Setu. Ya, ate. Me meus gren netra. Teus gren netra. Je vais essayer d'ar c'hoarioù vidéo. Ah ya, pa n'ak e falija. Noc'h kenavo? Ya, kenavo.